Пуысь вӧчлӧм 100 вося стрӧйба пыдди ӧнія кадся бурдӧдчан корпус. Чилимдін районын олысьяс виччысисны сійӧс уна во. Проектсӧ босьтчисны дасьтыны кольӧм нэмся 80-ӧд воясӧ на. Но больничалысь вит сута выль стрӧйбасӧ восьтісны сӧмын кольӧм шойччан лунъясӧ. Тані сиктса войтырлы кутасны сетны став колана медицина отсӧгсӧ. Мы долго подходили к этому снаряду. Первая заявка была написана в 2000 году на то, чтобы мы приступили к строительству нового корпуса. Ну вот, не прошло и 24 лет, как новый корпус у нас появился. Мы здесь имеем новый профиль оказания медицинской помощи. Это современный приемный покой, это современная диагностическая база. Выль стрӧйбаын кутасны меститчыны тэрыб отсӧг, терапевтическӧй да хирургия юкӧнъяс, физиотерапевтическӧй жыръяс да лаборатория. Ӧтпырйӧ стационар вермас примитны 63 мортӧс. Став жырыс лӧсялӧ ӧнія кадся корӧмъяслы. Вот прекрасный зал. Тайӧ миян реанимация юкӧн, ставыс дзик выль. Бурдӧдысьяслы нимкодь, налӧн синъясыс ӧзйӧны. Сэтшӧма окота уджавны выль эмбурӧн. Та бӧрын медицина тэчас районын кыпӧдчас вылыс тшупӧдӧдз. Вайисны дзик выль оборудование. Тайӧ УЗИ аппарат да дыр виччысяна лапароскопическӧй стойка. Бӧръяыс сетас позянлун операция дырйи этшаджык дойдавны нёрпалысьясӧс. А сідзкӧ и мортыс ӧдйӧнджык бурдас. Хирургъяс дасьӧсь уджавны и орчча районъясысь локтӧм войтыркӧд. Я работаю в Усть-Цильме. Ме уджала Чилимдін районса больничаын 2021-ӧд восянь. Кор ме татчӧ локті, жыръяс вӧліны шогмытӧмӧсь, джоджъяс пӧлӧсӧсь. А ӧні татчӧ окота локны да уджавны. Тайӧ зэв ыджыд воськов. Ми ёна нин виччысим лапароскопическӧй стойка. Ӧні кутам вермыны вӧчны сьӧкыд операцияяс. Та дырйи вундӧмыс лоас ичӧтик, и йӧзыс кутасны ӧдйӧнджык бурдны. Чилимдінын кутӧны лача, мый выльмӧдӧм больничаӧ локтасны уджавны и том специалистъяс. Та серти эмӧсь на мытшӧдъяс. Вежны серпассӧ бурлань отсалӧ земскӧй бурдӧдысь уджтас. Неважӧн уджӧ босьтчис педиатр да УЗИ вӧчысь специалист. Гожӧмнас юрсиктӧ локтіс зільны медикъяслӧн дзонь семья: Калмыкияысь терапевт да фельдшер. Налы больнича сетіс оланін. Павел Королёв, Дарья Вологжанина, Ксения Лосева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Чилимдін район.